ndiye ena mwina muzifunsa kuti kodi mukuti Brigadier General wa Nigerian Army waphedwa, anachita kumugwira, zinakhala bwanji? Ntayiwerenga nkhani ikuitsatira. Mkuluyi amatsogolera gulu la asilikali limene limalimbana ndi materrorist aja a Boko Haram aja ku Borno state ina ku Nigeria yochedwa Borno. Ndiye akuti a few days ago iye ndi gulu lake, brigade yake, anakamenya ndithu materrorist, ndipo anapha materrorist ambiri, ndipo materrorist wanadziwa kuti gulu limene tikulimbana naloli dolo wake, general wake, tsogoleri wake ndi amene iyi brigadier uyuyu. Now brigadier anasanduka target sopano kuti ife tikufuna lidayo awo ndi ma militants aja sopano. Ndi on this day akuti pali nsewu umene amadutsa, koma nsewu umene ndiopsa kwambiri chifukwa kumachitika ma hijack, kumachitika ndithu ma ambush. Nsewu umenewo nsewu wina wake opsa kwambiri ku Borno state. Ndiye ipopeza ndi general sangatume asilikali kupitako iyeyo kumakana kudutsako ya. Ndiye anali pa convoy yomwe imapita kumeneko. Convoy iyo panali magalimoto momwe munali asilikali, anali ndi equipment, komanso panalinso ma civilians. And ma militants aja anapeza information yonena kuti asilikali adutsa nsewu uno, including general adutsa nsewu uno. Ndi anachayirira ndi ambush yawoyo, anabwera ndi gunfire, heavy gunfire, komanso njinga za moto pafupifupi 17 kudikirira. Aja kubwera anapanga ambush kutulukira, ndi panali heavy gunfire pamene paja moti anthu 4 anaphedwa pamene, asilikali awiri ndi civilians awiri anaphedweratu pompo. Komano general ndi ma civilians ena anakwanitsa kuthawira mu nkhalango bush muchire. Ndi ali muchire buja, general anali ndi phone pa WhatsApp, ndipo amalumikizana ndi unit yoti zathandize ya pandege ya helicopter. Ndipo anatumiza ma message pa WhatsApp ndi ma video ndi zitunzi za iyeyo kunena kuti ndapanga survive, tumizani ndege ndipo zizazungulire, ndikayiona ndege ndiyima ndinyamula chipewa ndikuonetsani. Zonsezo amalankhulana nawo pa message paja. Paka last message yake amauza anthu acha kuti mukafika ndege ndikayiona ndiyima ndiyimika chipewa. Ineyo battery, phone yanga battery ili 20%. Battery low, ndikudikirirani. That was the last message. Ndiye kaya wina wake anaona ma message nanga si message muja anatumiza ma coordinates pamene ali. Kaya wina anatenga zimezi ya kuwatumizira ma militants aja. Kaya zinakhala bwanji. Koma kunapezeka kuti ndege aja asanafike, ma militants aja anatulukira kumene kuja. Ndi pamene anamgwira general uja wamoyo. Moti pali zitunzi atangwira, atamtenga, akupita naye akamkweza galimoto kubode paka atamupha bode muja, atamuombera ali lifeless, ali mbode muja. Nigeria imene. On top of that, not related to general, lero lomwe it's been reported also, chifukwa za generals ndi zadzana. Kumano lero it's being reported also, abanga abduct pa skulu pena anthu 25, ana skulu aphunzitsi 25 atengedwaso pa skulu yena ndi ma militants northern Nigeria imene. Ndiye nkhani ilichoncho ndimangofuna kuti anthu muzidziwa izi, chifukwa Trump uja nanena kale kuti Trump uja wabweresa attention
ku Nigeria yofunikira kwambiri chifukwa ma Nigerians nkhani ya security iyi amavutika kwambiri, ndipo boma lawo asilikali awo amakhala ngati amalephera kuwateteza. Yetu ndimangofuna ndifotokoze zimenezi. Please subscribe and follow. I'm your boy, Nesta the Black Teacher. Cheers.